Buarɛ di̱i̱t ɛmɔ mi ci tuɔɔk. Gɔaa ni ɣöö Kiir cɛ cɔw lac nikɛ pay wäär rɛw ëë näk ɛ na. Lian Nuäärä ba cɔw lac thi̱n. Breaking news mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi ken mi tuɔɔk wi̱i̱ mɔ. A jɛn tukdɛn. Breaking news, breaking news. Bia yɛn diaal. Cia jɛ nɛn bä, kä nɔmɔ mi bumbum, kɛn ɛmɔ tuɔɔk, a jɛn tukdɛn. Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl. Inɔnɔ. Manɛ ti liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath, thok naath. Thok ram ram. Breaking news ci tuɔɔk, cia jɛ nɛn yɛn diaal, kä a mi niw, kä jɛn gɔaa, kä jiäk. Gɔaa, kä jiäk. Ram mi nhɔk liɛŋdɛ, kɛ ram mi nhɔk guecdɛ, kɛ ram mi lo̱kdɛ, kɛ ram mi wiee, kɛ ram mi tëëdi, kɛ ram mi ca käp buar mi cɔal i̱ puɔth i̱ wala shame kɛ thok Liŋli̱thi. The breaking news is, the president, South Sudan president, Republic of South Sudan, Kiir Mayardit, is urinating in public. Canɛ jɛ nɛ, so lul bi yan, cɛ wä cuɔ̱ŋni kä public. Mi di̱i̱t mi bumbum mi ken ma tuɔɔk ni wal ni mëë bä na määr kɛ thok nɛɛni ti naath. Canɛ jɛ nɛn, and the reason is not known. Ɛn kɛ gɔ̱a̱r cä gɔ̱a̱r jɛ. Urinating in public, and the reason is not known. And the reason is not known. Thil ram mi ŋäc. Kɛ ɣöö jɛn, kɛ mi kualɛ consider ala ɣän. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ specialist mi tɔɔt kä dɔŋ. Jɛn cä ŋa̱c ɣöö tiɛ kɛ incontinent. Tiɛ incontinent, kɛ ɣöö rundɛ jɛ cop, kɛ rundɛ kɔn lɛ naath lɛ dɔŋ lɛ kɛn tekɛ incontinent. Supposed to be dee kɛn lath kä cäradiɛn kɛ nɛ tɔ̱. Tin da ji̱ Kiir ti la Kiir luäk. Ɛn ɣöö rundɛ mɛ, age in cɛ cop thi̱n, jɛn ca age mi cɛ wä kä old age. Ɛn go̱o̱r ɣöö ba bɛ kɛn take care kɛ jɛ kɛ ɣöö dee ja rom kɛ diapers, kɛnɛ ti kɔn la kiɛ dee lath, dee lath la tikä ni min jiɛn. Jɛn kɛ ɣöö ɛn cä specialize kä dɔŋ. Dɔŋ, yes. Cä ŋa̱c a luɔtdɛ gɔaa ɣöö what cause of the problem. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëë mi la cɔali gall bladder. Ɛn bladder ɛmɛ dan gua̱a̱n lɛ cop ɛ käp. Jɛn mi cɛ lɔar, cɛ cop luäŋ ɛ control. Yani jɛn ba jɛ cɔl i̱ tëë kɛ incontinent. Tëë kɛ incontinent, la ɣöö ram ɛmɔ ba take care kɛ ɣöö ba ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cäŋɛ ni ɛn jɛn ba dee rɔ muɔc kɛ cop. Dee rɔ muɔc rɛy köli kɛ cop kä rɔaadɛ that. Kɛ ɣöö jɛn cop bäkɛ bä thilɛ kɛ control, ba kulɛ la̱th ni pad mi di̱i̱t i̱ cɔal i̱ diaper. Mi cɔal i̱ super, super mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, super la mi la cop naŋ kɛ thaani bädäk. Okay, yɛn nɛy ku kɛɛr kɛ Kiir. Bia jɛ go̱o̱r diaper mi naŋ käp ɛ cop kɛ thaani bädäk. Ɛ jɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ, bi Kiir bɛ la, bɛ ja̱l ɛ gɔaa rɛy gua̱thni tin jäl ɛ thi̱n. Wa asasen jɛn, bia lɛ wä gɛɛr kɔ thaani bädäk. Yeah, kɛ ɣöö yɛn, ci yɛn mi cɔal i̱ ɣöö ji̱ lëŋu ci yɛn ɛ ŋäc. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ raan mi cɛ dɔ̱ŋ la ŋot ɛ, this is a human. There's a lot of change la tuɔɔk kä jɛ mi ci dɔ̱ŋ. Bi rɔ ku kok i̱ ɣän raan, i̱ ɣän raan. Who know? Tëë kɛ thing di ci gɔ̱ɔ̱n. Ci brain du gɔ̱ɔ̱n. Ci ca̱r kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ci ɛn nyin puɔ̱ny ni tissue ni diaal cikɛ lɛɛl. Asasen ni ɛn ɣöö dit wä cow ni dhaat bäkɛ kä rɔɔdiɛn kɛ cow. Ci ɣän Kiir ci ɣän a bɛl kä ci ɣän a dɔl bä kɛ ɣöö ŋa̱c ɛmɛn tuɔɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ specialist mi tɔɔt kä dɔŋ. Mi ca gɔ̱r. Ɛ jɛn ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ɛ ɣöö jɛn mi cɛ rɔ tit kä ca ŋäc ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ dɔŋ. Jɛn i̱ bi mi naan tuɔɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö jɛn run kɔn ti ti thi̱n. Kɛ run ram mi la tiɛɛt kɛ ni jɛ. Ya. Jɛn cɛ kulɛ dueer kɛ ɣöö jɛn cɛ na wä pual. Cɛ na wä pual kä public. Kɛ ɣöö ji̱n example ji̱n deri yɛ Kiir guic, deri Kiir guic min jälɛ ni jalɛ kärɔadɛ meri jalɛ guic. Guic ɛ ɣöö kam ciökni kɛn kɔn malɛ. Ni kɛ jalɛ meri jalɛ guic ben biɛ jɛ ɣöö garɛ ma kam ciökni naan cɛ mal. Buarɛ di̱i̱t ɛmɔ mi ci tuɔɔk. Gɔaa ni ɣöö Kiir cɛ cok lac nikɛ pay wäär rɛw ëë näk ɛ na. Lia̱a̱ nuäärä ba cok lac thi̱n. Cuarɛ wä dɔ̱ŋ ɛn näk nuäärä mɛ ciɛ Kiir kärɔa bi cok lac ɔ. Mi nɛy ti ŋuan ɛ te kät te thi̱n bikɛ cok lac. Cuarɛ di̱i̱t ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ Kiir kärɔa mi cia cok ɛn ɛn kɛɛr kä public. Bi cok ti ŋuan bikɛ kɛɛr. Cɛ gul kään ɛ täämɛ lac ɛn i̱ cok tha̱a̱ŋ na ci li̱w ni kɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mi näk ben Adam. Ben Adam mi näk jɛ, ɛ näk jɛ kɛ nyieth, ɛ ŋa̱r kɛ jɛ. Kä Kuoth ɛ kucä la tääth thi̱i̱ni. Ji̱n mi ŋa̱r kɛ human being. You play with the life of the human being. And you don't consider ɛn ɣöö human being then raan mi ci Kuoth ɛ cak. Ɛ kui̱c ɣöö ji̱n bi cok la cuŋä. Cok bek ben kɛ rɔɔdiɛn view pal kɛ yiëë. Kɛ buar in di̱i̱t in ci dɛŋ kan i̱ jäk. Ɛ wä diɛ käl kɛ wa go̱o̱c. Ɛ buar mi ka̱n bɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ buar mi te kui̱du kui̱ mi zaat. Duŋ a ɣän derɛ resign zaat. Kiir must resign. Lanu mi naan ci mi dee cäpɛ kuäär, must resign straight away. Because tin ca, mi ca la̱t ɛ buar kä public. Kuäär amu kɛɛri cok kɛ bäntholon mi gɔaa naan cɛ luäŋ kɛ cok bi ca kuur ɛ gɔaa kɛ la̱a̱t kɛ ti kɔn cɛ bi naan mi nyäk. Ɛ? Ca kulɛ pual inɛ ti ku bi̱i̱l rial kɛ ko̱ ti nɛ ti gɔw ti ci rɔ jak jaak bi kɛn a tit kɛ bieni kɛ ti la lɛth dɛ rial kɛ cak cok bieni ma la cok cuŋ rɛ iduɔ. Lakin nɛ ti dee kɛ bɛl kɛ ɣöö kɛn ɛ ŋa̱c ɛn kuäär puɔ̱nydɛ jɛ ni ti kɛ problem duŋ cuŋ ni mi tekɛ jɛ. They need to consult. Ni ti expert ni ti kɔn expert ni ti ŋa̱c kɛ ɣöö dɔaŋ ŋu la tuɔɔk kä jɛ. Okay. Ku ami ci wä dɔŋä ti kɛ ti ŋuani la tuɔɔk kä jɛ. Don't think that min cɛ jɛ ni yɛ kuäärä wala whatever. Mi cɛ wä kä run ti kɔn ti thi̱n. Kä Kiir ɛ tɔ̱ ti kä run ti jɛn bä däŋni. Kä run ti jɛn bä däk ɛ tɔ̱ ci gua̱n yɛn ɛ malä. Cuarɛ wä jɛn ni mɛ ŋot jɛ jälɛ la ŋu jälɛ la mi te ni jɛn cuŋä nɔnɔ. A ɣöö jɛn bɛ na kulɛ bar kɛ jɛ kɛɛl. Kä ruac ɛmɛ ca lat ni kɛ video ni ɣöö tëë ci wä cä jɛ jiö cɛ 2013 ni cɛ bi bäl. Ruac ɛmɛ ca lat naath ni kɛ ru dhɛn päth tëë ci wä. Tha̱a̱ŋ ni kɛ kɛ tɔ̱n bee tɔ̱ ɛ kɛn wä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni cuŋä tɔ̱tɔ̱. Ŋot ɛ bä ja̱ bee ni ka̱n yɛ jiö ilɛ a kiɛn ni cɛ bi cop bä. Ruac la wa dɔ̱ŋ ruac ni ɣän ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ lo̱k kä Kiir. Ɛn jɛ ɛn. A kui̱c ɛmɔ ciɛ lo̱ŋ ni Kiir cä nɛɛni mi bi ɛ riaw kɛ ɣöö Kiir cɛ nɛ cɛ wec däk. Kiir dhɔr cɛ däk dhɔr mi yɔal South Sudan cɛ wuɔ̱nh piny. Täämɛ rim nɛ yiey diaal wi̱i̱ kɛ ciötdɛ. Cɛ rɔɔdɛ jäk bä jɛn i̱ nuäärä mɛ jɛn i̱ bɛ riaw ɛ jɛn. Kä nuääri cakɛ Kuoth cikɛ cak Dɛŋkani walɛ cak kɛ Kiir Mayardit. Ɛn täämɛ ŋakä ni buaarɛ di̱i̱t i̱ ciɛ jäk ɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn ɛn kɛn i̱ tekɛ kɛ riɛk kɛ nuääri bikɛ jɔɔcni kä rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ëë ci ŋuɛ̈n min ti̱i̱r cu rɔ wä nyuɔ̱th kä rɔaadɛ la wä bul ɛ naath. Dee wä la cam ɛ naath. Ɛ kɛn tha̱a̱cni tɔ̱tɔ̱ dee bi ɛ nyuɔ̱th kɛ nɛy ni jiääk diaal ɛŋu bi Kuoth kɛ nyuɔ̱th a jɔɔc inɛ kɛ ɣöö mëë cä lat ni walɛ ɣöö Kuoth nyuɔ̱th kɛ nɛy. Ruac ɛmɛ ya lat ɛn i̱ video ni kä mi ci yɛn ka guur ɛ gɔaa, okay, up to you guy. Kä mëë cä Kuoth thiec ni walɛ ɣöö Kuoth nyuɔ̱th nɛy nɛy tɔ̱ la mi ca nyuɔ̱th i̱ gak kɛnɛ ba nɛn. Kiir puɔ̱nydɛ buaar ɛn di̱i̱t ni jɛ la̱t. Dɛŋkani cikɛ te buaar. Dɛŋka nhɔakni wec Dɛŋkani te buaar. Kɛn a ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kac. Ɛ jɛn ruëëc diɛn rɔ mɔ ruëëc daar. Mi la kɛn ɛ go̱o̱ri ti cam kɛn kɛ däk kɛn wec nyir kɛn a däk kɛn ɣɔw kɛ guɛɛr. Gɔaa ni wec ji̱ gat gua̱a̱ndiɛn kɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ cuŋä. Dɛŋkani ya na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kac. Ni tëë mi ŋäc yɛn ɛ kä ma ku dämuɔɔrun ɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ cuŋä kä yɛn tëë mi ŋäc yɛn. Ɛŋu kɛn yɛn ɛ rialikä. Ya Dɛŋkani nyin kacdun. Ila yɛn a wä nɛy rɛ kɔŋ kui̱ kɛn ŋɔak kä ma wä Kiir cuuni cuŋä kɛ a Dɛŋkä. Ya Dɛŋkä ɛn a yaw. Mal rajil min Dɛŋkä. Yɛn a wee kɔn ŋäc nɛ ŋɔak thilɛ ti jiɛn ɛ ɣal ti cia kulɛ paal ti däk yɛn wec kɛ daar kɛnɛ kui̱ ŋɔaani kä cia guäk Kiir cooni kä public kuɔ mi ken mɛ tuɔɔk kä kua̱r. I̱ ken yɛn ŋäc yɛn ŋɔak bä kä cia wec däk cia new country ya damage kɛ ciötdun. Ka Dɛŋkä ni gaari yɛn kui̱ yɛn ŋɔak alɔŋ gaari cäŋ ni mɔlɛ yɛn a ruac ɛ dhaat te yɛn kɛ buar te cia dee ruac kaali te ɣöö yɛn thilɛ mi cɔal i̱ buar mi ŋäc yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhaat. Duŋ Kiir bä kuëth yɛ yɛn diaal kɛ kui̱ ŋɔaani dun gaŋ yɛn a yiɛn piny a yiɛn gaŋ yɛn a kuäärä. I̱ kɛ ɣöö kɛ yɛn Dɛŋkä ni ram mi ci li̱w cuŋä gaŋ yɛn a kuäärä i̱ kɛ ɣöö i̱ ba wee Dɛŋkä ni tekɛ kuäärä. Gaŋ yɛn mi ci li̱w cuŋä dhol a yiɛn dhäth. Gaŋ yɛn a tekɛ kuäärä kɛ ɣöö ba wee yɛ Dɛŋkä. Jɛ nɔn jɛ yɛ kuɔ la cɔw cuŋä. Duŋ Nuääri cɔw la jɔ walɛ dee naar yiëë ra ya kui̱ ŋɔaani Nuääri, kui̱ ŋɔaani Nuääri ŋɔaani ɣä ci kuäär cɔw kuɔ lac mi Dɛŋkä ni cuŋä tɛny nɛ nɛn kɛ nyin buar te kui̱ yɛn kɛ la la̱t nyin daarä kɛ ni nyin bi kɛn jɔɔc. Mëë danɛ jɛn i̱ tuɔɔkä Bor, Bor mëë ci kɛn tɔɔc kɔn wä kual tɔɔc ŋun nɛɛŋ i̱ kɛn wä kual thaar biikä. Jɛn i̱ ciemɛ ya lɛl Kiirɛ mëë ci kɛn wä thaar biikä yuk kɛn tɔɔc wä kual. Mëë wa go̱o̱r kɛ tɔɔc Ŋundɛŋ ni ca wä tɔɔc a kɛ cam ram mi kuec kɛ ci Ŋundɛŋ wä palɛ kɛ. Kɛn tɔɔc ɛ tɔ̱ bikɛ jɔɔc lɛc ni nɛy ti ci cam tɔ. Ɛ gibila mi ci tɔɔc ti cam ɛ bɛ jɔɔc lɛc ni kiɛn Bor kɛn diaal ɛ lɛc gɛɛri. Mi ka̱a̱c jɛ ti lɛc Bor, Bor diaal ti lɛc kiɛn. Lɛc Bor diaal ti Bor bi jɔɔc lɛc gɛɛr, lɛc diɔ̱k, lɛc rɛw, thilɛ lɛc ɛ nya̱a̱r, lɛc kɛ cɛ kɛ lɛl iti, tiɛɛt lɛc Bor kɛn diaal mi ka̱a̱c jɛ. Ram mi ken ɛmɛ liŋ a ruac ɛmɛ wi̱cni kä lɛc Bor diaal. Ɛ cueer ëë ci kɛn ɛ wä la̱th thaar biikä kä Ŋundɛŋ kä Jɔ̱ŋ Nyaŋ ci kɛn tɔɔc wä kual. Ɛ täämɛ Bor kɛ lɛc gɛɛri kɛn diaal. Mi ka̱a̱c jɛ gaar ɛn ɛmɛ dee raan ɛ wi̱i̱ nɛth kä dee riɛ jek ɛ thuɔ̱k. Thilɛ buɔr mi ciɛ jek gɔw lɛc kɛ walɛ pay mi biɛ jek ɛ lɛc kɛ. Mi cɛ lɛ te ruɔ̱n ɛ cɛ jäny biɛ jek ɛnɔ. Ɛn Bor diaal merɛ kɛ guic ni buɔr ɛn te yɛn kɛ thi meri lɛc kɛ ciɛk bä. Biɛ jek ɛ lɛc kɛ. A cueer ëë ci kɛn ɛ la̱th thaar biikä mëë kual kɛn tɔɔc kɛ jɛ. Ci Ŋundɛŋ yi wä kɛn tɔɔc kä bikɛ jɔɔc lɛc ni nɛɛni ti cikɛ kual. Dɛŋkä ni ti ti kɛn kɛ nɛy ti jiäk. Män mɛ lɛ kɛn män te tekɛ rɛy naath kɛn kɛ human being mi jiäk kɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ te gua̱a̱rdiɛn kä rɔɔdiɛn. Dee kɛ te kä island. Island mi dee kɛ la̱th thi̱n. Dee kɛ moc islanddiɛn mi di̱i̱t ki̱dɛ mi dee kɛ te thi̱n kärɔ̱. Cikɛ dee te ku naath. Cikɛ rɔ lot kɛ kun naath kɛn. Kɛ human being mi jiäk kɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ no̱ŋ kɛ duundiɛn lɔ kɛn a go̱ri nyin naath. Ci duundiɛn cɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Den bec kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundiɛn cɛ ro̱ŋ, lɔcdiɛn cɛ ro̱ŋ kɛ nyinkiɛn. Mi ciɛ nɛn South Sudan mi ca da̱k a täämɛ. Ɛ ma̱ny nyin naath. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ko̱k kɛ rɔ ria̱th nhial i̱ ko̱k kɛn tiec di̱t di̱t, ko̱k kɛn thuɔ̱r biëël i̱ ɣɔw kɛ li̱w jɛn corruption cia bɛ nɛn cɛ tuɔɔk gua̱nh diaal. Ci kɛ rɔɔdiɛn lät kä cieŋ di̱t di̱t kɛ di̱t lɔaac i̱ ba nyin wec kɛn diaal kɛ ɣöö ɛn economy wec. La budget wec tëëkɛ kɛ tëë tɛ̈tdiɛn. Ɛn täämɛ cia nɛn wecdan cɛ wee kɔr. Kä reason ɛ jɛn mɛ wä cuɔ̱ŋni cuɔ̱ŋä. Ɛŋu cɛ na lä lär a wa cuɔ̱ŋni dee ku la go̱r bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛr ɛ that. Ɛŋu cɛ gu lar ɛ jiök ɛ ruaar ɔ ni kɛ kɛ pɛth in mal ɛ naŋ täämɛ dik dik ikɛ dee naŋ cuɔ̱ŋni gua̱a̱r diɛn ɛnɛ. Yakɛ lɛ kala ya Kiir yakɛ ita ya Kiir yakɛ ma lɛ kita. Tamul fadiya zey de yakɛ fi gidam nas. Kiir, you must resign. You must resign. What you done in the public is not acceptable. You're not eligible to be the president of the Republic of South Sudan. You must resign.